Ní hat nín sé siúlum. Caiacal? Ní ha. Smálam caiacal. Caird mar sin. On the real hafadach sin. Céin real. On real faoin na phone. Ní real faoin na phone. Níl coverage bit an wait an seo. Ní hin real. Níl an don gweil tachtasúla Vodafone 3 is lehead. Agus níl ein Wi-Fi an seo. Mid se seachta is dégan anam day. Sud cars a gweil ga batú. Níl tú an animus a bheith cheangalte les an down taobh an wit de lurgan. Tá tú an animus a bheith cheangalte sa gardas. Agus an néalga. Le daoine nua. Well, ceart go méid Wi-Fi ann ein nós. Níl sam cé grú Love Island fiú. Love Island? An mu sé sin ar súla ríist? Tá. No go le Love Island héanacht an sóca las de lurgan. Brana, má tá misa in an marital seachtain ag éisteach late ag ithe Pringles sa labba osma ciún mar a tusa seachtain eile gan Wi-Fi. Ceapam go bhfuil withdrawal symptoms am. Níl a lehead do rud an. Tá. Honnig mé chláirfáisinéis ar uorháin leis an scoláirí síne seo córa chuig campa mar go raibh siad gafa leis an idirlín. Bhí siad ag cratha agus cuilehoirt. Brana. Tá mé ag ardal aisteach freisin. Céir atá gastáil. Tá fuinne bhain le. An bhfuil an nómarcha ó go donna chuid? Swebnach. Tá tú do webnas. Ní mála mé. Well, smá lumsan so fiú am gan a bheith an mán póca úsáid? Éislaat hé. Dúna club. Bí mé gcóí cóbartha fhí céad a cap an chunahunna fum, agus fhí méid atá súla acu. Tá so cafadach, agus ní bhíon éireach an rud céine ag gcóí. Boomerangs, discos, agus daoine ag dul amach le haid béalta. Ar a leid, tá chuilethairt réalanta, agus ní gach ligan ar tain go bhfuil tú okay. Nar smínig mé mar sin. Fake air. Mo biceps, so wetsuit seo. Níl caiile ba artas dói. Sin trúr nach féidir le Insta chur suas. Kermid Kest múntá Rex. Rexy! Yoo-hoo! Rexy! Rexy!